أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا وقعت الواقعة. Къиямасеб къо чӀараб заманалъ, ليس لوقعتها كاذبة. Гьеб къиямасеб къо чӀедал, гьеб гьереси гьабулев гӀаданги вукӀине гьечӀо. Кинабго бералда бихьун хӀакълъараб мехалъ, аб дуниялалъул рокъоб гьеб гьереси гьабула чанги чагӀаз, гьединаб жо букӀуна, ахират букӀунаро, хвел-хоб, доба хӀисаб-суал букӀунаро абунха. Гьанже гъоб къиямасеб къоги чӀун кинабго берда бихьидал, лъицаниги гӀадамасги гъоб гьереси гьабизе гьечӀила. Хадуб абулеб буго Аллагьас: خافضة رافعة. Гьеб къиямасеб къоялъ загьир гьаризе руго, тӀатинаризе руго тӀадегӀанал чагӀазул тӀадегӀанлъиги ва гьел алжаналъуре лъугьинаризе руго, ва гӀодорегӀанал хӀалихьатал дуниялалъул рокъор рукӀарал чагӀазул хӀалихьалъиги гӀодобегӀанлъиги ва жужахӀалъуреги лъугьинаризе ругила абун. Гьедин халат ккун бицунеб буго Аллагьас гьеб сураталда къиямасеб къо чӀеялъул хӀакъалъулъ ва цоги Къуръаналъул аят буго. Гьеб къиямасеб къоялъ абизе бугеб Аллагьас: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادخلوها بسلام آمنين. Нуж лъугьа алжаналъуре, сах-саламат, щибниги хӀинкъи, щибниги ургъел гьечӀогойила абун. Хириял диналъул вацал, жакъад цо дагьаб хабар бицине бокьун буго гьеле гьеб алжаналъул хӀакъалъулъ. Гьеб алжаналъул бицинеяли нилъер цинги мацӀалъул хӀал кӀоларо, мацӀ гӀажизлъула. Ну, бицинила гъоб кӀвела, хӀадисазда бицараб, Къуръаналда бицараб жо бицине гъоб кӀвела. Ну, гъоба суал буго цоги, гъоб бицаралда божизе нилъер божи гӀезе бугищин абун. Киназулгоха цадахъ божи гӀеладай гъолда абун. Щайгурелъул цо хӀакъикъаталдаги букӀараб жо буго гъоб, пуланав имамас доба хутӀбаялда, рузманалъул хутӀбаялда, алжаналъул бицунеб мехалъ, видимо, гъоз иман загӀипав чи вукӀине кколаха, гӀенеккун вукӀарав чи гъос ахӀун буго гъос, э вац, реальный жо бицейила абун. Ну, гьедигӀангиха нилъер ракӀалдазгицин хъатӀулареб, нилъер гьадинаб жо букӀуна абун гӀаги пикруги нилъеца гьабичӀеб, гьединаб нигӀматал кьураб бакӀ буго гьеб алжан. Гьелъ Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, صلى الله عليه وسلم: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Дица дир лъикӀал лагъзадерие хӀадур гьабун буго гӀундузда рагӀичӀеб, беразда бихьичӀеб, гьадинабго жойищ букӀунеб абун ракӀалда хатӀичӀеб жо. Гьедин абулеб буго Аллагьас. Аллагьас абун бицунеб буго аварагас, صلى الله عليه وسلم. Гьанже гьедин анищ ккарабщинаб жо, цинги букӀиналъе нилъеца цо, нилъедаго, нилъго божулел гӀадинаб жо бицина гьанирха. Божизела нилъ божула. Живго нилъее къабул гьабизе бегьал гӀадинал жалха. Гьанже цо нахъеги Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, صلى الله عليه وسلم, хӀадис нилъеца бициналъе гӀиллаха, гьедигӀанги щиб жо бокьананиги алжаналъуб, алжаналъуб бокьараб жо букӀунелъе бицунеб хӀадис буго гьаб. Цо къоялъ авараг, صلى الله عليه وسلم, жиндир асхӀабзабигун цадахъ гъозие хабар бицун вукӀаго, гъозда гьоркьов вукӀанила رجل من أهل البادية, доб гӀалхул гӀарабазул цояв, гӀалахалда гӀумру гьабулезул цоявха. Гьанже аварагас абулеб буго, صلى الله عليه وسلم: إن رجلا من أهل الجنة استأذن ربه في الزرع. Алжаналъул агьлуялъул цояс Аллагьасда гьарун бугила, БетӀергьан, жиндие хур бекьизе бокьун бугин абун. Ракь бекьизе бокьун бугин абун. Аллагьас кьолеб буго гъосда, فقال له ربه: ألست فيما شئت؟ Я дир лагъ, гьаб алжаналъувги вукӀун, дуе бокьанщинаб жо гьаниб гьечӀищ дуейила абун. БатӀаго хур бекьичӀониги, ракь хӀалтӀизабичӀонаниги. Бугин абунила гъос. بلى، ولكن أحب أن أزرع, кинниги, БетӀергьан, дие цо ракь бекьизе, хур бекьизе бокьун бугин абун. Гьанже хадуб бицунеб буго аварагас, صلى الله عليه وسلم: فبذر الطرف نباته واستواؤه واستحساده, гъос хьун реханила ракьулъе бекьизе абун. Гъоб рехараб мехалъ, гьаб жинца бер кин къанщулеб, бер кин нилъеца рагьулеб, бер къапиха нилъер. Гьагъаб бер къапиялдасан цебе кканила гъоб бижиги, гъоб гӀейги, хадуб гъоб бакӀариги. فكان أمثال الجبال, гъоб бекьараб жо гьагъадин мугӀрулгӀанги кӀудияб букӀанила. Гъоб сагӀаталъ гъодин гъосул анищ ккана гъоб бекьизе, хадубцинги бакӀаризе. Гьаб жинца бер къанщун рагьилалде гьагъадигӀанги хехго кинабго гъожо хӀасуллъанила. Гьанже абулеб буго Аллагьас гъосда: فيقول له ربه عز وجل: دونك يا ابن آدم. Ле, Адамил лъимер, ле, инсан, босе. Гьале дуца дуе анищ ккараб жо щвана, босе. فإنه لا يشبعك شيء, мун инсан, мун Адамил лъимер сунцаниги гӀорцӀизего гьавуларин абун махсаро хӀисабалда абунила Аллагьас гъосда. Ай, хӀадисалъул магӀнаха, цинги алжанадаги вукӀун батӀаго щиб жо анищ ккананиги ракӀалде кканщинаб жоги букӀунеб. Гьеб бакӀалдагицин гьав чиясе хур бекьизе бокьараб мехалъ гьебги Аллагьас кьун буго гъосие. Гьанже гъодин кинабго жо хӀасуллъараб мехалъ гьав аскӀов гӀодов чӀун вукӀарав гъо гӀалху гӀарабияс абунила: والله لا تجده إلا قرشيا أو أنصاريا. Аллагьасхаги гьев чи вукӀун ватулила яги къурайшияв, хадув Маккаялъул агьлу, яги Мадинаялъул агьлу, гьев чи вукӀун ватила гьев гьесда гьарарав чи Аллагьасда хур бекьизе кье абун. Ниж гӀалхул гӀарабиял хур бекьулел чагӀи гурилан абун абунила гъос, гьеб мехалъ аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьиманила. Гьеб цо мисал. Хадуб имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, Тирмизияс гьез кӀиязго бицараб хӀадисалда бицун буго, Абу СагӀид Худрияс абулеб, радияллагьу гӀангьу: إذا اشتهى المؤمن الولد في الجنة, муъминчиясе алжаналъув цо лъимер бокьараб заманалъ, жинди лъимер бокьила абун гъосул анищ ккараб заманалъ, гьанже гъоб كان حمله ووضعه وسنه في ساعة واحدة. Гъоб къинай лъугьинги, лъимер гьабиги, кӀудияб гӀиги цохӀо сагӀатха, сагӀатилан абун нилъер гьаб 60 минут гуро, цо лахӀзаталда жаниб хӀасуллъула кинабго жо, гъосие бокьараб лъимер. Ай, гьеб къагӀида, كما يشتهي, жиндие бокьухъеха жеги. Жиндие бокьараб куц-мухъалъул берцинлъиялъул гьадинаб лъимер гъоб сагӀаталъ хӀасуллъулила. Гьанже хадуб, гьеле гьединаб цинги нигӀматал жаниб ругеб бакӀ бугоха, нилъеца къокъаб бицун толеб буго, цо нилъерго ракӀалъ къабул гьабизе бажарулеб гӀадинаб жо бицун тана нилъеца. Гьанже хадуб гӀенекке, Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إذا صار أهل الجنة إلى الجنة وأهل النار إلى النار جيء بالموت. Алжаналъул агьлу алжаналъубеги лъугьараб мехалъ, жужахӀалъул агьлу жужахӀалъубеги лъугьараб мехалъ бачун бачӀунила хвел. Хвел бачун бачӀунила. حتى يجعل بين الجنة والنار, гьеб хвел лъолила алжаналдаги жужахӀалдаги гьоркьоб, хвел абураб жоха. ثم يذبح, цинги хадуб гъоб хвел, нилъеца хӀайван хъолеб киниги нусги бан хъолила гъоб, ну, образно абунаниха. Хъолила гъоб хвел. Гъолъул магӀна, хвел хуна, хвел хъуна, тӀокӀалъ уже хвел гьечӀо. БукӀунаро тӀокӀалъ хвел. Гьанже ахӀула Аллагьасул рахъалъан: يا أهل الجنة, ле, алжаналъул агьлу, لا موت. Всё, уже хвел букӀунаро нужее тӀокӀалъ. Хадуб абула жужахӀалъул агьлуялъеги: يا أهل النار لا موت, ле, жужахӀалъул агьлу, нужги тӀокӀалъ хвезе гьечӀо абун. Гьебмехалъ, гьадин Аллагьасул рахъалъан ахӀи бачӀараб мехалъ, алжаналде ккаразул рохел жегиги цӀикӀкӀунила, уже тӀокӀалъ хвелго гьечӀого даимгохъ абадиялъ алжаналъур рукӀинзе ругелъул. Гьанже гъодинго ахӀи бачӀараб мехалъ жужахӀалъул агьлуялъеги нуж тӀокӀалъ хвезе гьечӀин абун, гъозул букӀарабгицин къварилъи, хӀасратлъи, пашманлъи жегиги цӀикӀкӀунила, щайгурелъул тӀокӀалъ уже хвечӀого, даимго жужахӀалъул гӀазабалда рукӀине ругелъулха. Ай, жужахӀ бугоха, жив хвезе бокьаниги холареб бакӀ. Дуниялалъул рокъобни цо чара къосараб ишалде ккараб мехалъ, чанги чияс гӀажал тӀаса бищула, хвел тӀаса бищула, гъоба жаниб бигьалъи бугин ккунха. Гьеб доба ахираталда алжаналде ккарасеги хвел букӀунаро, жужахӀалъ ккарасеги цинги хвел букӀунаро. Гьанже хадуб бицине бокьараб жо, Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ХӀуффатил жаннату бил макаригьи ва хӀуффатин нару бишшагьавати». Алжан сверухъ буго черхалъе бокьуларебщинаб жо. ЖужахӀ сверухъ буго черхалъе бокьулебщинаб жо. Ай, магӀна хӀадисалъул. Гъоб алжаналъуре лъугьинзе ккана нилъеца черхалъе бокьуларебщинаб жо гьабизе кколаха. Черхалъе бокьулареб щиб букӀунеб? Жакъа гьабулебщинаб гӀибадат нилъее, нилъ гӀишкъуялда гьарулел чагӀи нилъер чанха рукӀунел. Рогьалил какде вахъинчӀого кьижун чӀезе бокьула, цин кӀал кквечӀого тезе бокьула. ГӀемераб жо букӀунарищха? Чанги-чанги жо нилъее бокьулеб жого чан букӀунеб, черхалъе, нафсалъе батӀияб жо бокьулаха. Гьеле гьеб жо бокьуларебщинаб жоги гьабун щолеб жо бугила алжан. Ва аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва хӀуффатин нару бишшагьавати», жужахӀ сверухъ бугила черхалъе бокьулебщинал жал. Чи гӀаданалъухъ балагьи батананиги, зина гьаби батананиги, жо гьекъи батананиги, кечӀ-бакъаналъухъ хӀарамаб гӀенекки батананиги, цин черхалъе бокьулебщинаб жо бугила жужахӀ сверухъ. Ай, жужахӀалде жаниве лъугьунила чи черхалъе бокьулебщинаб жо гьабун. Ва ахир гьабунги цо хӀадис бицина аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица жиб бицараб. Аллагьас алжан бижараб заманалъ абунила Жибриласда, гӀалайгьиссалам: «Изгьаб фанзур илайгьа». Ле, Жибрил, а мун балагье алжаналъухъ. Ну, типа цо балагье, къимат кье алжаналъейила абун. Абула Жибриласда. Балагьегизеги балагьун Жибрилас абулила: «Я Аллагь, БетӀерха, дур тӀадегӀанлъи, дур кӀодолъи хӀайги, гьедулла гъов. Ла ясмагӀу бигьа ахӀадун илла дахалагьа». Гьеб алжаналъул бицунеб цохӀониги чиясда рагӀиларо гьеб жаниве лъугьине эсул гӀишкъу анищ букӀун гурогола абун. Цониги чи чӀеларо гьеб жаниве лъугьун гурого. Хадуб бицун буго аварагас: «Сумма хӀаффагьа бил макаригьи». Хадуб Аллагьас дила гъоб алжан сверухъ лъунила, доб цебехун нилъеца бицухъе черхалъе бокьуларебщинаб жо. Хадуб абуна Жибриласда: «Изгьаб фанзур илайгьа», балагье гьанже, Жибрил. Балагьана гъолъухъ Жибрил. Гьанже абулеб буго Жибрилас: «Дур тӀадегӀанлъи хӀайгиха, БетӀергьан, лакъад хашиту алла ядхулагьа ахӀадун». Дун хӀинкъана, БетӀергьан, гьанже гьеб алжаналъуре лъугьунев чиго вукӀинадай абун. Ай, нилъее гьабизе бокьуларебщинаб жоха, гъобда сверухъ лъугьун, гъоб гьабизе инсанасги яхӀ бахъуларого. Гъодинго бижуласинги бижун бугила Аллагьас доб жужахӀ бижараб заманалъ, абула Жибриласда: «Жибрил, балагье жужахӀалъухъила», – абун. Балагьулила гъов, балагьараб мехалъ, гъос абулила: «Я Аллагь, БетӀергьан, дур тӀадегӀанлъи хӀайги», – абун гьедулила гъов. ЦохӀониги чиясда рагӀиларо гьаб жужахӀалъул, гьев чияс гьелдасан цӀуни гьабун гурого абун, гьелдаса рикӀкӀачӀун гурогола абун. Хадуб нахъеги бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ФахӀаффагьа бишшагьавати», гьанже гъоб жужахӀ сверухъ лъунила Аллагьас кинагӀаги черхалъе рокьулелщинал жал. Гьанже абуна Жибриласда: «Балагье гьанже жужахӀалъухъила», – абун. Гьеб мехалъ абулила Жибрилас: «Я БетӀергьан, лакъад хашиту ан ла ябкъа ахӀадун илла дахалагьа». Дун хӀинкъана, БетӀергьан, гьанже жужахӀалъуре лъугьунев гурого чиго вукӀинадайла абун. Черхалъе бокьулебщинаб жо лъидал лъун бугеб жужахӀ сверухъ. Гьедин буго хӀакъикъат, хириял диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги, нилъее къуват кьеги, жужахӀалъа рикӀкӀалъулел гӀамалги гьабизе, алжаналъуре гӀагарлъулел гӀамалалдеги гӀагарлъизе. Аллагьас нилъ киналго цадахъ алжаналъул агьлулъунги гьарун ратаги къиямасеб къоялъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.